Saylavlarnıñ birinci ve ekinci turı arasında uquqimayecileri 1200-den ziyade bozuluv qayd etti. Olarnıñ çoqusı Dnipro, Kıyiv ve Donetsk vilâyetlerinde. Opora cemaat ağınıñ malümatına köre, eñ çoq rast ketirilgen bozuvlar, bu, kerekli vesiqalarnı köstermeyip, özüni saylav komissiya azası dep tanıtqan şahıslarğa bülletenlerniñ berilmesi ve saylav bölgelerine bomba qoyulması aqqında sahte bildirmeler. Milliy politsiya saylavlar munasebetinden 17 cinaiy iş açtı. Saylavlar davasız, episi qanunlarnıñ becerilmesi ile keçti, dep sayamız. Bizim malümatımızğa köre, neticelerge tesir ete bilecek sistem bozuluvlar qayd etilmedi. Saylavlar yüksek seviyede keçti, bozuluvlar ve olarnıñ sayısı birinci turdan pek farqlı degil, amma tendentsiya müsbet.